yi zaŋ o luhi ankɔra O maa ni ni niŋ maa. sabo ka ti ni kpuɣi na maa maamliya. O Naawuni, o nyu kom pali o puli, yiɣimi yo ankɔra ŋɔ ni. O nyu kom pali o puli, ii, a ba n-nyɛ ninkurugu ŋɔ, ii, bia yo ti ma, ii, a ba m-be looya, a ba, ii, o Naawuni, ii, ii. Ka mi o naba polo. Naawuni. Be looya, nyɛ ninkurugu ŋɔ, ii. Na zaŋ luɣa sɔŋ mi ka n kana n zaŋ sɔŋ na. Nachimba naa n-deei yi suhu Naawuni ni ti laara. A ba m-be looya, a niŋdi a niŋsim di mali ti kpuligili pam. Nyɛ ninkurugu ŋɔ, a bihi taba m-bala. Bɛ zaɣ yino kam lola noya bee yi bi lo m-bihi yi bi lo noli, noli lɔri ni m-bala. To a ku lo maa gba zaŋ ʒi yiŋa. Di bɔribu hali ka a zaŋ yin chiɛm gindi hali ka di ti chiɣinda, ka di ti shɛm ni bɛ tɛha pa toroko zuɣu. A nyu kom bee o? Bɛ naŋgban ŋahi ŋɔ la, a nyula kom. A ni kuli jɛmdi shɛm ŋɔ kaman baŋ ni a nyu kom. A nyu kom nyɛ ninkurugu ŋɔ ka a bihi taba n-ti pihira. To a kuli baŋ ni a luya maa gba kuli do yiŋ nyam ka a ni maa ka bɔ n-nyɛ a yina n-kuli gbaai n-chani ginda hali ka n ti chaɣindi do so zuɣu ka a pihira m-pa toroko zuɣu. A ti na ni laba ti pahi ka a Ya nya. ŋɔ a mi kuli nya ka so lo noli hali ka a ti shɛm ni bɛ zaŋ o pa toroko zuɣu. Eeh hali bibihi nyiisi ŋɔ ni na bahindi lɔ biɛɣu pinaata ka pinaanahi ŋɔ. A mi kuli nya ka bi so kuli lo ka di ti ʒiɛm ni bɛ kpuɣi o pa toroko zuɣu n be loya ka nyɛ ninkurugu ŋɔ maa ka a lo n-chaɣili ka di ti ʒiɛm ni bɛ pihi a na ni toroko ka bɛ kana ka so kani ka a chɛ ka bɛ zaŋ a luhi bɛ zaŋ a luhi maa n-kɔra ŋɔ ni eeh ka bɛ kpariti pɔmpinim ka bɛ kpariti ŋɔ maa eeh n-nya nyini n kabi a noli n-tom saɣim ma kom pahi eeh. Ŋun yaa ni nyula kom maa. A bi nyu. Ŋun yaa ni nyula kom maa. To mali so kaman yɛri maa eeh. Ŋun yaa ni nyula kom maa. A bi nyu kom. A bi nyu kom ka jimdi jimdi shɛli a ni jimdi ŋɔ. Ka n jimdi maa a nyu kom a jimdi mi. Ooi Dagbaŋ bi pun yɛli. Naawuni zuɣu a ti na ni nyɛ. Nandiri ʒi n-jiɣiri ka yɛn ni o jiɣira. A ti na ni nyɛ yɛ pali shɛli ŋɔ ni liba tapaɣa ka a nya. Ooi ŋun mi a ni bi yɛli o kabiya. Ŋun yaa ni n kabi. A kabiya bee ka n yuli ma n a di ʒiɛm ŋɔ bɛ naan zaŋ ma na ti luhi maa n-kɔri a di ʒiɛm ŋɔ yi. To to naa ni ti laara. Hey yaari yina. A ni bɔhi lala wani la. Ya ka di bi yina, a ni chiɣili ka kpaɣa pa toroko zuɣu na. To naa ni ti laara n bia. Naa bɛ n suhigu. A ni chiɣili ka kpaɣa. Namdi nyɛ ka babaali. Woko ka ti nya. Yi mi nyɛ namdi ya ni labisi o tapaɣa nyam shee yɛlu. To nyama, nyam na kuri doli. A ni lo maa ka di zaŋ ʒi a nyam. Ya n chaŋ. A bi chaŋ shɛli ka bɛ ti pihi a na sochira zuɣu. N pihi ŋuni. N pa toroko zuɣu. N zaŋ ma n pa toroko zuɣu. Bɛ pihi mi pa toroko zuɣu. A ni neei maa, a ni nyu kom pali a puli maa lan yɛn nimi. N nyula kom.